Dāyanaparittaṃ မြတ်ကြီး။ Buddhānaṃ jīvitadānaṃ dakkhākena ci antarāyarogāto tattha me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, imehi tītamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyagammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ, sabbaṃ vacīgammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ, sabbaṃ manogammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ. Imehi sahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, imehi natthi vimuttiyā hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi yāva, natthi abbhudaṃ, natthi vikalitatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi aparicchekkaṇupekkhā. Imehi aṭṭhārasahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyagammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīgammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manogammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ. Imaṃ narayanamāgamma sabbasattānaṃ dānaṃ tiṇṇaṃ sahassābhidhānaṃ ekamahatejā. Imaṃ ānandattānaparittaṃ ṭhānehi vāsehi paribhuñjahi, tathāgate visaṇṇakameyya udakena laṅkeyya, agginā daheyya, nānappaṭhavīko na ehārako na dvihārako na tihārako na catuhārako, na ummātakaṃ panusseyya manussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ narayanaparittaṃ yathākaṇamaṃ. Jālo mahājālo, jālite mahājālite, bhūte mahabhūte, samāde mahasamāde, bhūte gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana narayanaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhā goṭehi bhāsitaṃ. Vate avate gaṇhave agaṇhave, vate avate gaṇhave agaṇhave, nome anome, seve aseve, kāle akāle, dhāraṇe adhāraṇe, ilimili tilimili, rūrukkhe maharūrukkhe, bhūte gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana narayanaparittaṃ navaṃ anāhutiyā sammāsambuddhā goṭehi bhāsitaṃ. Datilataṃ tilakamaṇi tilarohilakaraḷatumila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Narayanaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dāyanaparittaṃ မြတ်ကြီး။ Buddhānaṃ jīvitadānaṃ dagā kenaci antarāyarogāto tattha me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, imehi tītamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyagammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ, sabbaṃ vacīgammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ, sabbaṃ manogammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivattaṃ. Imehi chahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, imehi natthi vimuttiyā hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi yāva, natthi abbhudaṃ, natthi vikalitatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi aparicchekkaṇupekkhā. Imehi aṭṭhārasahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātaṃ ñāṇaṃ, Natthi paccuppannanti buddhassa bhagavato appaṭighātañāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbekammaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbekammaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbekammaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhidhatammaṃ sabbasattaṃ dānaṃ tiṇṇaṃ saṅsārabhayapīḷanaṃ ekkamahatacca. Imaṃ ānanda dhāraṇaṃ parittaṃ ṭhārehi vāsehi paribhuñjahi. Tathāgate visahaṇakameyya udakena rakkheyya agginā daheyya nānappaṭhavīko na ihārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na umādakaṃ paṇudheyya amanusseyya. Na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaṃ parittaṃ yathākatamā cālo mahācālo cālite mahācālite bhoge mahābhoge samāde mahāsamāde bhūte gamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaṃ parittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhā goṭehi bhāsitaṃ. Vate avate gaṇḍave agaṇḍave vate avate gaṇḍave agaṇḍave nome anome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge maharoroge bhūte gamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaṃ parittaṃ navā navodayā sammāsambuddhā goṭehi bhāsitaṃ. Daṭṭhilā daṭṭhilā kambaṭṭhilā rohilā gahaṭṭhilā tumilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaṃ parittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaṃ paritto မြတ်ကြီး Buddhānaṃ jīvitassa saṃsagā kenaci antarā rogā tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihātañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihātañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihātañāṇaṃ, imehi tītamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, imehi natthi vimuttiyā hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi yāva, natthi abbhutaṃ, natthi vegarittattaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihātañāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihātañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihātañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhidhatammaṃ sabbasattaṃ dānaṃ tiṇṇaṃ saṃsārabhayapīḷanaṃ ekkamahatacca. Imaṃ ānanda dhāraṇaṃ parittaṃ ṭhārehi vāsehi paribhuñjahi. Tathāgate visahaṇakameyya udakena rakkheyya agginā daheyya nānappaṭhavīko na ihārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na umādakaṃ paṇudheyya amanusseyya. Na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaṃ parittaṃ yathākatamā cālo mahācālo cālite mahācālite bhoge mahābhoge samāde mahāsamāde bhūte gamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaṃ parittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhā goṭehi bhāsitaṃ. Vate avate gaṇḍave agaṇḍave vate avate gaṇḍave agaṇḍave nome anome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge maharoroge bhūte gamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaṃ parittaṃ navā navodayā sammāsambuddhā goṭehi bhāsitaṃ. Daṭṭhilā daṭṭhilā kambaṭṭhilā rohilā gahaṭṭhilā tumilā etena saccavajjena sotthi ဒါယနာပရိတ္တော မြတ်ကြီး buddhānaṃ jīvitadānaṃ saṅghakenaci antarāyārogato tattha me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ. Imehi tītamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chaitamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, imehi natthi vimuttiyā hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasaitamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi tvaṃ, natthi yāva, natthi abbhutaṃ, natthi vikaritatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisekhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhidhatammaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ tatrāparaṃ abhidhānaṃ ekamatticca. Imaṃ ānandarānaparittaṃ dhārehi vācehi paribhuñjehi tathāgate visaṇṇakameyya udakena laṅkeyya agginā daheyya nānappaṭhavīko na ihārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummātakaṃ panuseyya manussehi. Na hi sakkaccaṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā jālo mahājālo jālite mahājālite bhūke mahabhūke samāde mahasamāde bhūte gamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ satta sattāti sammāsambuddha goṭṭehi bhāsitaṃ. Vate avate gaṇhave agaṇhave vate avate gaṇhave agaṇhave nome anome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge maharoroge bhūte gamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ nava navudaya sammāsambuddha goṭṭehi bhāsitaṃ. Diṭṭhilādhaṃ tilakkammaṃ tilarogilakkharaṃ tumila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ဒါယနာပရိတ္တော မြတ်ကြီး buddhānaṃ jīvitadānaṃ saṅgha kenaci antarāyārogato tattha me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ. Imehi tītamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chaitamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni. Imehi natthi vimuttiyā hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasaitamhi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi tvaṃ, natthi yāva, natthi abbhutaṃ, natthi vikaritatthaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisekhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihātañāṇaṃ, āgacchanti. Phuṭṭhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ. Natthi paccuppannatehi phuṭṭhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ. Natthi sabbakāyakammañāṇaṃ pubbakammañāṇaṃ anuparivattaṃ. Natthi sabbavacīkammañāṇaṃ pubbakammañāṇaṃ anuparivattaṃ. Natthi sabbamanokammañāṇaṃ pubbakammañāṇaṃ anuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhidhatammaṃ sabbasattaṃ dānaṃ tiṇṇaṃ saṅsārabhayappavedanaṃ akkamantissa. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhānehi vāsehi paribhujjaṃ tattha kāre visaṇagameyya udakena rakkheyya agginā daheyya nānappaṭighāto na ihārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na umādakaṃ paṇidheyya amanussehi. Na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamā cālo mahācālo cālite mahācālite bhoge mahābhoge samāde mahāsamāde bhūtagāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhā gotehi bhāsitaṃ. Vate avate gaṇhave agaṇhave vate avate gaṇhave agaṇhave nome anome seve aseve kāre akāre dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili roroge mahāroroge bhūtagāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ navaṃ anāhutiyā sammāsambuddhā gotehi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā taṇhilā kammadilā rogilā gaḷalā dummilā etena saccaṃ vajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ.